jauah-jauah Ijol marantau, nan ka pulangnyo ka ati Pani juo nyo. Tolonglah, Mak. Kalau ndak jo inyo, Mak, Topik ndak kalau. Ijal, anak sia nyo tu, di ma rumah? Patang, Mak. Ado ubi dah, ado dah. Ado dah, Bang. Paling jahat. Surek tanah sawah uni ambiak, sertifikat rumah. Yang tangah tu, Mak, ah. Lu rumah rancak, cek mah. Di situ tu patang uda tu. Ambo butuh sekitar 100 juta ni. Tahu deh ya, Mak. Doa ni jalan urang ya, Mak. Tadi dah. Ya. Tadi dah. Bara tu? Pani ndak nio dijodohan kek giko doh, Bu. Sia tu baa lai, Nak. Iko jalan satu-satunyo untuak amak mambayia utang ayah.